Báiyain ókkol, giyé dé háliya, yáni 21 Julai 2025 mazé Bangladecór mazé ekkán Air Force or F-7 BGI model or ekkán jet plane crash óiye. Dhakar ekkán Milestone School adde kolejor uore crash óiye dé yá. Ei jet plane nan fúronor zoriya 20 zon maincé foijjonto jan áraiyé dé yían update fa zar. Crash íbar mazé zeggúa Air Force or pilot asé, Flight Lieutenant Mohammad Tokir Islam, ibáro jan giyói yían hoitó sar. Ei plane nan fútte dé yíanor uore mechanical failure dahár, yáni plane or mazé honókkan sisbis hóraf accíl, ziyánor zoriya plane uçónor fore óhon kolejor mazé zaiyóre thokkor hónor zoriya fuçi giyói. Ze mosibottánor zoriya 108 zonottu beci manúic ókkol duk faiyé yían hoitó sar. Zere iskulor student foijjonto asé, kolejor student foijjonto asé. F-7 BGI plane yían iskulor mazé thokkor hónor zoriya óhon iskulor mazé uin dóri giyói yían hoitó sar dé. Uin dóronor fore bodda ekkán lussán óiye yían hoitó sar dé. Plane fúronor fore tarfor faní maroiya military ókkol, decóitta manúic ókkol, pablik ókkol aiyóre plane or mazé zedúkkun manúic asé, íin beggúnore basaibár kucíc goijjé. Mogor toóddo 20 zon maincé jan áraiyé yían hoódde. Kissúye 19 zon hoór, kissúye 20 zon hoór. Yían kintu bodda hotá noó, aijjó zettón mamala nuwa, information aijjó foijjonto foón bodda ekkán muckilatot asé. 20 zonor bútore becbák student. Accident ónor fore Air Force or zeggúa team asé, íbaye technical problem or zoriya eto boro mosibot yían kiyólla óiye dé, yíanore research goríbolla bóliyore uggúa team neelai diyé yían hoitó sar dé. Kiyór zoriya mosibot óiye, yíanore tuwai neelaibólla bóliyore. Ei mosibot yían ónor fore iskul, kolej ei din yían bondó gorí félaiyé, ze zagar mazé yían incident óiye. Báiyain, yían ekkán Air Force or jet plane. Air Force mani ze hodin military háwai lorai goríbar, háwai hámela goríbar training de dé hodin military group asé, íinore hoó dé yá. Tóile ze sulor mazé ódde training der, onorá aksar kintu kempot dekó yá. Boóut ódde plane íin asmanor uore training de dé onorá dekó. Yá yó ódde éilla training de dé sulor mazé plane or mazé kissú hórafi accíl, ziyánor zoriya accident óiye yían hoitó sar dé yá. Báiyain, yían mosibot óiye dé kintu añáráttu honó CCTV footage yáto video nái, mogor onorá buzí faro fán, plane yían fuçi giyói, yíanore aññí animation or modot loiré onoráre buzáibolla bóliyore sair. Zeén niki éilla óit fare yá. Éilla dúc hónor zoriya fuçi giyói dé éilla óit fare. Zedúkkun student, zedúkkun manúic plane yían fúçonor zoriya e duniyaittú giyói, ítarare Allaye, Allah Subhanahu wa Taala Jannatul Ferdous or mazé zaga douk. Amin. Assalamu alaikum.